Helo bawb! Wel, dwi yma heddiw i ddarllen y trydydd stori o'r llyfr Na Nel gan Meleri Wyn James. Enw'r stori ydy Ysbryd y Nos. Felly, os da chi'n barod, dewch o hyd i gornel glud, mae'n amser i gael stori. Swatiwch lawr am antur fawr, i fyd sy'n llawn direidi. Ysbryd y Nos, pennod 1. Merch dda oedd Nel i fod. Wel, dyna roedd i'n ei ddweud wrth bawb. Merch dda fyddai hi, oni bai am ddigwyddiadau un diwrnod arbennig. Y diwrnod a newidiodd i bywyd hi, a bywydau pawb o'i chwmpas hi. Dad a mam, Twm i brawd mawr, Aunty Gwen drws nesa, y plant yn ei dosbarth hi, Miss Morgan i athrawes, Mrs Pew y brif athrawes, a Mr Aled y gweinidog, ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Nid i bai hi oedd o. Oedd hi'n dweud hynny wrth bawb hefyd. Bai'r corrach oedd o. Daeth y corrach i'w bywyd hi un diwrnod. Yn sydyn iawn. Pwff! Un funud, doedd o ddim yno. A'r funud nesa, tada! Dyna fo, yn sefyll o'i blaen hi, yn wen o glist i glist. Peth bach rhyfedd oedd o hefyd. Roedd ganddo fol mawr iawn, iawn, iawn. Dychmygau Nel y byddai'r bol mawr yn ddefnyddiol iawn amser ginio, i roi plat o frechdannau wy a diod squash piws yno. Rhaid i gorachod fita hefyd. Rwan, falle y byddech chi'n disgwyl i gorach ymddangos mewn lle gwahanol. Lle hudolus, lle hardd hyd yn oed. Ond ddaeth y corrach hwn ddim yn byd ni tra roedd Nel yn ei gwely yn breuddwydio am gathod bach a siocled mawr. Nac ar ben bryn yn edrych dros y môr ac enfys uwch ei ffen. Nac wrth iddi chwilio yn y cwtch dan straer. Dyna ble roedd mam yn cuddio hen degannau oedd ar ei ffordd i'r siop a'i lew. Na ddol wir, mewn gwirionedd, daeth y corrach hwn yn byd ni mewn lle llawer llai cyffroes. Ble oedd Nel? Ar y toilet. Wel, oedd hi wedi gorffen ar y toilet, a gwisgo, a thynnu'r chaen, ac roedd hi ar fin gadael y stafell, heb olchi dwylo, pan, wele, dyna fo, y dyn bach ei hun. Doedd ar Nel ddim ofn o gwbl. Ddim hyd yn oed y tamaid bach lleia. Ond fe groesodd i meddwl ei bod ar fi'n cael stŵr am beidio a golchi dwylo. Dwi'n di gorffen eto, meddai Nel yn gyflym wrth y corrach, cyn iddi gael row. Wel, siapad y stwmpsteg o girl, atebodd. Sdim drwy'r dydd da rhywun fel fi, ti'n gwybod? Ti di bod oes yn barod. Bydde unrhyw un yn meddwl dy fod ti eisiau bod yn hwyr i'r wers ffidil. Be sy'n bod? Wyt ti'n chwarae mas o diw? Da, dwi'n chwarae'r ffidil yn dda iawn, diolch yn fawr. Campus yn ôl, Mrs Copy, meddai Nel. Wel, mae fe'n gorfa gwaed ni, neu fydde dad a mam ddim yn talu am dy wersi di. A pheth arall, dwi ti ddim wedi golchi dy ddwylo. Edrychodd y corrach ar ei wyneb. Sylwodd Nel i fod yn gwisgo farnish y wyneb aur. Roedd yr aur yn edrych yn gret gyda'i ddillad. Gwisgai drwsus mawr fel dau falwn coch sgleiniog.
crys aur a gwasgod stripio goch a du sgleiniog a seren fawr aur arni. Ond ni dyna'r peth rhyfedd amdano. Y peth gwirioneddol rhyfedd am y corrach oedd yr hyn a wisgai am ei ben. Pel fawr feddal o het ac arni wrechionyn aur oedd yn symud nôl amlaen wrth iddo symud. Ble ges di'r dillad na? Yn siop dillad a'i law? Gofynnodd Nel yn syn. Ie, na ti. Ar ôl i dy dad fod a'i ddillad i'r siop. A beth wyt ti'n i wisgo, gwgl? Gwisg ysgol? Rwy'n peth a phawb arall yn y lle yma. O leia wy'n wahanol i bawb arall. Och nidiodd y corrach. Gallai Nel gerdded i ffwrdd a mynd i'w gwers fidil, ond yn lle hynny, rhoddodd y plwg yn y sinc ac agor y tap dŵr poeth. Beth wyt ti isie? Trodd ei ffen i edrych ar y corrach dros ei hysgwydd. Wel, oedd gen i gwestiwn i ti. Cwestiwn i newid y fywyd di. Ond, dwi ddim yn siŵr dwi'n mynd i ofyn i ti nawr. Edrychodd y corrach ar ei farnish y wynedd aur eto. Pam? Anghofiodd Nel am olchi dwylo. Trodd i edrych yn iawn ar y corrach yn ei wasgod sgleiniog. Pam ham? O'n i ar fi newid y fywyd di, ond dwi ddim yn siŵr wyt ti'n haeddu fy helpu nawr. Pennod 2. Well i ti fynd. Rwyt ti'n hwyr i'r wers fidil? Syllodd y corrach ar ei fysedd. Roedd wrth i fodd gyda'r farnish aur ar ei wyneb. Os ti'n brys, atebodd Nel. Dwi'n mynd i roi'r ffidil yn y to. A dechrau chwarae offeryn mawr. Telyn, alle. A dwi'n mynd i roi enw i'r delyn. Ela, neu Arianrod, neu Josh. Cariodd Nel ymlaen i olchi dwylo, gan roi sebon yn ofalus ar bob un bys. Yn sydyn, roedd hi'n gwybod beth i'w wneud i gael ei ffordd ei hun. Please, Pert, please. Gwenodd Nel, gan siffrwd ei hamrannau. Roedd o'n gweithio ar dad a mam bob tro. Wel, wi ma nawr, sbo, meddai'r corrach, gan ildio gyda'i lais bach hwyliog. Ma na man i fi wneud yng ngwaith. Sychodd Nel i dwylo'n ofalus ac yn araf. Trodd i wynebu'r corrach, a gwen fawr ar ei hwyneb. Beth yw dy enw di te? Bogel. Bogel? Dechreuodd Nel chwerthin. Chwerthin. Yna, sylwodd ar bogel yn crychu dalcen yn gas. Stopiodd Nel chwerthin. Doedd hi ddim am frifo teimladau'r corrach. Roedd y busnes newid bywyd yn swnio fel hwyl. Nel, ydw i? Gwenodd Nel. Dwi'n byw yn tŷ gorau, stryd da, gyda fy ffrind gorau, Mr Fluff, y gath fawr flewog, a Tom, fy mrawd mawr drewllyd. Wi'n gwybod bach. Wi'n gwybod pob peth, ti'n gweld. Nawr te, ti'n barod i glatio bant. Dim trwy'r dydd gyda fi newid y fywyd i. Bant a ti? Dim trwy'r dydd gyda fi chwaith, atebodd Nel yn hapus. Byddai Mrs Coppi'n methu deall be roedd hi. Tynnodd bogel ffon hyd o'r awyr.
Roedd y ffon yn ddu fel y nos, gyda darnau hir o dinsel disglair yn chwarlio i bob cyfeiriad. Meddai'r corrach. Gwrando ar fy ngeiriau hyd, i ti fe roedd y byd i gyd, beth bynnag a dy mynd i di, ta diagau. Un gwych ydw i. Mewn geiriau eraill, beth wyt ti eisiau blodyn? A chwarddodd bogel dros y lle i gyd. Ac wrth i'r corrach bach gael amser i wella o'r pwl peswch a ddilynodd y pwl chwerthin, cafodd Nel amser i feddwl. Waw, meddyliodd wrth ei hun. Roedd hyn yn briliant. Roedd yn well nag anrheg pen-blwydd. Gallai ofyn am unrhyw beth roedd hi eisiau. Dyma'r anrheg o'r erioed. Beth gai, meddyliodd Nel. Wel, roedd digon o bethau ar ei rhestr. Nintendo, laptop, 2 fochdew, pysgod aur mewn tanc mawr sy'n goleuon y nos, teledu yn ystafell wely, tyllau yn y clustiau, coron aur gyda gemau go iawn, peiriant gwneud gwaith cartre, ffon hyd yr un peth a bogel, bathodyn prif ferch yr un peth a twm, a un corn. Wel, wy'n aros. Roedd bogel wedi gwella ar ôl y peswch. Ond doedd Nel heb benderfynu eto. Wy'n cyfri i 3, meddai bogel. 1, 2, 3... Cafodd Nel syniad gwell na'r pethau ar y rhestr. Roedd y geiriau ar flaen i thafod. Roedd hi'n mynd i ofyn am fod yn ferch dda trwy'r amser. Ond rhywsut, cowliodd y geiriau wrth ddod o'i cheg, a dyma ddaeth allan yn un ribid i res. Dwi eisiau bod yn ddrwg drwy'r amser. Tic, meddai bogel, gan dynnu llinell fawr drwy'r awyr a'i ffon hyd hyfryd. A chyn y gallai Nel gywiro ei hun. Pwff! Roedd bogel wedi diflannu yr un mor sydyn ac y gwnaeth ymddangos. Daeth un peth da o'r diwrnod hwnnw. Bob tro y byddai Nel yn cael y bai am ryw ddrygioni, ac roedd hynny'n digwydd yn aml. Gallai ddweud, nid fy mai yw e. Ac roedd hynny'n wir. Wel, dyna'r stori roedd Nel yn ei dweud wrth bawb, beth bynnag. Ac roedd pawb yn ei chredu hi. Yn wir, roedd rhai o'i ffrindiau'n rhy ofnus i fynd i'r tŷ bach yn yr ysgol ar ei pen ei hunain. Pam? Wel, rhag ofn i corrach bach ymddangos. Corrach bach gyda bol mawr, ac anadl oedd yn drewi o frechdanau wy. Fyddai'n ei troi nhw'n ddrwg. Ond roedd un adeg o'r flwyddyn pan oedd Nel yn cael bod yn ddrwg. Un adeg pan oedd yn rhaid iddi fod yn ddrwg. Calan Gaeaf. Pennod 3. Gai leffant, mam. Oeddet ti isio ci ddoe, pan wyt ti isio llyffant? Gwgodd Nel ar ei mam. Roedd ci mor ddoe. Wel, i wneud hyd a lledrys, wrth gwrs.
Mae Calan Gaea wythnos nesa, a mae gennau het a ffrog ddu a brwsh. A rwan mae gennau rester o bethau eraill dwi angen. Estynodd y rhestr o'i ffoced. Rhestr o bethau mae'n rhaid i fi eu cael mwynhau Calan Gaea. Crochan i wneud hyd a lledrith. Llyffant, yn ffrind gorau newydd ac i helpu gyda'r hyd. Trwyn mawr hir a chnotiog. Dafad ar fy moch. Fydde ti ddim yn hapus iawn betai ti'n dihuno un bore a ffindio dafad ar dy foch. Ti eisiau dechrau brefu hefyd? Chwarddodd mam. Gwell i ti ddweud dafaden, Nel. Oedd merched Cymru i gyd yn wrachod slawer dydd, meddai Nel. Dyna beth wedodd Miss Morgan. A dyna pam dyn ni'n gwisgo fel gwrachod amser Calan Gaea. Fues ti'n gwrando ar Miss? Roedd mam wedi cael sioc. Gwenodd Nel a siffrwd ei hamrannau. Efallai y byddai mam yn prynu'r pethau ar y rhestr iddi rwan. Doedd pob merch ddim yn wrach, esboniodd mam. Ac roedd llawer o wrachod da, gwrachod gwyn. Ond nhw'n gwella pobl sal, yr un peth a doctoriaid heddiw. Cafodd Nel syniad gwych. Wyt ti'n meddwl y byddai Aunty Gwen drws nesa'n licio cael help i cael gwared ar y smotyn mawr coch na li boch? Ti eisiau fi ofyn iddi? Na, Nel, na. Atebodd mam yn gyflym. Nonsens o America yw Calan Gaea, meddai dad, gan ymuno â nhw. Nage, dad. Roedd mam yn mwynhau cywiro dad. Gwyl baganaidd oedd Calan Gaeaf yn wreiddiol. Roedd yr hen Gymru'n gwisgo masgiau i gadw ysbrydion drwg i ffwrdd. Dyna pam da ni'n creu wyneb ar feipen gyda chyllell i edrych fatha masg. Gai gallell i greu wyneb ar feipen? Gofynnodd Nel. Doedd hi ddim yn Calan Gaea eto, ac roedd golwg ofnus ar dad a mam. Roedd hi'n iawn i chi fod yn ddrwg adeg Calan Gaea. Yn wir, roedd pobl yn disgwyl i chi fod yn ddrwg adeg Calan Gaea. Dyma hoff adeg Nel o'r flwyddyn. Ar wahân i adeg Nadolig a'i phen-blwydd hi wrth gwrs. Ac efallai fod yn wrachod gwyn yng Nghymru slawer dydd. Ond roedd mwy o wrachod drwg. Roedd Nel yn siŵr o hynny. Roedd hi wedi clywed y storïau amdanyn nhw'n cael eu cosbi, yn cael eu hel yn bell i ffwrdd i fyw mewn byd heb dau, na phobl, na siopau, na McDonalds. Roedd rhai'n cael eu taflu afon a'i boddi. Roedd rhai'n cael eu taflu i dyllau a'i claddu. Dyna pam mae pobl yn dweud cael llond twll o ofn. Roedd Nel am roi llond twll o ofn i bawb roedd hi'n nabod adeg Calan Gaea, i Twm, i brawd, ac i Aunty Gwen drws nesa, pawb! Ar wahân i Ted, yr arth un llygad, a Mr Fluff, y gath. Pennod 4. Doedd hi ddim yn deg. Roedd Twm yn cael mynd gyda'i ffrindiau yn y nos, heb i rieni. Ac roedd o'n gwisgo gwydd gwych. Sgerbwd oedd yn gleuo yn y twllwch.
Roedd y wisg wedi costio 2 fis o arian poced I twm. Ond roedd Nel yn ame, fod dad a mam wedi helpu i'w ffrynu. A beth am Nel? Roedd ganddi wisg corrach eto leni. Gai fynd allan heno? Gofynnodd I mam. Na Nel, chwarddodd mam yn nerfus iawn. Dwi'n addo bod yn ferch da. Please. A beth fyddi di'n ei wneud? O, dim byd lot. Cnocio ar ddrysau pobl a gwyddi bw. Chwarddodd Nel yn llon. Ti'n codi ofn ar mam yn barod, Nel fach. Roedd llais mam yn crynu wrth feddwl am Nel yn rhedeg o gwmpas yn codi ofn ar y cymdogion. Oh, please. Cyfrodd Nel iddi ddweud please 1000 o weithiau cyn I dad a mam gytuno. Roedd Nel yn benderfynol mai hi fyddai'r wrach fwyaf dychrynllyd erioed. Cafodd help colir mam at y gwaith hwnnw, a rhaid I bod I wedi gwneud job dda o bethau, oherwydd pan welodd mam hi, fe sgrichio dros y lle I gyd. O, na, Nel! Fy ngholir Chanel I hwnna! Chafodd Nel ddim trwy'n hir cnotiog, na dafad fawr ddu ar ei boch. Ond fe gafodd hi rhywbeth gwell na hynny. Fe ddechreuodd 200 ffrynt Nel, siglo ganol mis Hydref. Oedd hi wrth I bodd. Roedd rhai o'i ffrindiau wedi colli danedd blaen ers oes pys. Ac erbyn Calan Gaea, roedd y 200 bron a dod allan. Roedden nhw mor gam, fel eu bod nhw'n sticio allan ac yn pwyntio at bobl fel 2 fys gwyn sgyrnog. Daeth diwrnod olaf mis Hydref o'r diwedd. Rhaid bod Nel yn wrach ddychrynllyd iawn, oherwydd pan welodd siw bw hw hi. Llenwodd I llygaid a dagrau ac ofn. Oedd siw yn llefain am y peth lleia. Beth wyt ti, te? Gofynnodd Nel I siw bw hw. Roedd y ddwy'n ffrindiau ers y dosbarth derbyn. Roedd siw yn arfer llefain lot yn y dosbarth derbyn hefyd. Mor leidar, atebodd siw gan chwifio I chleddyf yn llipa. Fydde ti ddim yn codi ofn ar lygoden, tynnodd Nel I choes. Wel, roedd hi'n hawdd gweld bod ei chleddyf wedi wneud o ffoil. Roedd Nel methu aros. Beth fyddai'n well na mynd o gwmpas yn codi ofn ar bobl? A chael losin am wneud hynny. A doedd dim rhaid roi'r losin i'r ysgol chwaith, fel yr oedden nhw'n gorfod gwneud pan fyddan nhw'n mynd I ganu carolau adeg y Nadolig. Roedd hi wedi nosi erbyn tua 5 o'r gloch. Ac roedd Nel a'i chriw bach o ffrindiau yn barod I fynd. Roedd teimlad od y mol Nel. A'i ofn oedd o. Doedd hi ddim wedi bod allan yn y nos heb dad a mam o'r blaen. Dewch ffordd hyn, gwaeddodd Nel yn llawn bywyd. Roedd hi ddim yn mynd I ddangos I bod hi'n teimlo unrhyw ofn. Roedd hi'n benderfynol o fynd I bob tŷ, ar wahân I dŷ gwidio drws nesa, achos roedd o'n ddewin. Reit, gwaeddodd Nel. Rhaid I bawb roi losin I ni, neu byddwn ni'n gwneud bob math o ddrygioni iddyn nhw. Dewch, fi sy'n gwybod lle I fynd. Dilynwyd hi gan rwdlan y wrach fach ddireidus. Môr leidar trist a chleddyf ffoil, ysbryd mewn sheet,
Harry Potter a Mr Fluff. Mr Fluff oedd yr unig gath yn y byd oedd yn hoffi losin. Da, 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 neu drwg, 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 gwaeddo nhw. Beth am ddechrau, trwy roi llon twll ofn i Antigwen drws nesa, meddai Nel. Fe gyrhaeddon nhw du Antigwen a chanodd Nel gloch y drws. Pawb yn barod i sgrechian? Sgrechiodd Nel. Da, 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 neu drwg, drwg, drwg. Rhaid i bod nhw'n ddychrynllyd iawn. Diflannodd gwen Antigwen yn gyflym iawn wrth i gweld. O, beth yn y byd sydd wedi digwydd i ti? Syllodd Antigwen ar geg Nel mewn braw. Gwelodd ei dau ddant ffrynt bron a dod allan ac yn pwyntio ati fel dau fys gwyn esgyrnog. Dyma chi, blantos bach. Rhoddodd ei fag mawr o losin iddyn nhw, i cael gwared arnyn nhw'n sydyn. Dyna roedd Nel yn ei feddwl beth bynnag. Fethon nhw lawr y stryd yn casgu losin mewn sawl tŷ. Ond ar ôl sbel, blinodd Nel ar gael losin mor hawdd. Roedd hi am i rywun wrthod, mwyn cael chwarae tric. Canu cloch y drws a rhedeg i ffwr, neu rhoi pry cop trwy'r blwch llythyrau, udo fel cwn y tu fas i'r ffenest, neu sgrifennu ar y car gyda lipstick Chanel, mam. Roedd Mr a Mrs Jones a wi y ci yn byw 5 drws o dŷ Nel. Roedd Mr Jones yn ddyn blin iawn, ac roedd Nel yn edrych ymlaen i fod yn ddrwg. I ddechrau, roedd o'n anfodlon rhoi losin iddyn nhw. Wyt ti'n siŵr y dyle ti fod yn bwyta losin gyda'r gofynodd? Ond cafodd Nel Siân. Roddodd Mrs Jones y losin iddyn nhw, a chau'r drws yn glep. Oedd Nel yn grac. Beth oedd o wedi ddweud? Ddylai hi ddim bwyta losin pam ham? Boet. Roedd hi'n benderfynol o fita'r da mwyaf caled yn y bag. Twriodd i'r gwaelod a ffindio'r un gore, llygad dychrynllyd o fawr. Signodd y belen felys a meddwl ble gallen nhw fynd i chwarae triciau. Pwy oedd y person mwyaf cas yn y lle? Yna, cofiodd Nel am Gapten Beinon. Ac aeth ias i lawr i hasgwrn cefn. Pennod 5. Ble da ni'n mynd? Roedd llais i'w bwhw yn crynu. Ffordd hyn! Roedd Nel yn swnio'n ddewr, ond roedd teimlad od yn ei bol hi eto. Roedden nhw wedi cerdded o'r stad lle roedd Nel yn byw. A rwan, roedden nhw'n sefyll ar ben lôn arall yn edrych i lawr y ffordd ar hen dŷ ar ei ben ei hun. Mae'r tŷ na mynd i gwmpo lawr, galwodd Harry Potter. O, falle bydd o'n cwmpo lawr rwan, tra bod ni yno. Roedd Siw yn ofnus. Pwy sy'n byw na? Capten Beinon, atebodd Nel. Roedd hi'n cael trafferth siarad ar llygad enfawr yn ei cheg, ac felly roedd ei hateb yn swnio'n fwy tebyg i triodd gnoi ar y losin mwyn gallu esbonio. Wel, mae'n honco bonco ers iddo golli popeth ar y moroedd mawr. Suddodd i long mewn storm erchyll
A chollodd Captain Bennon I ffrindiau I gyd. A'i drysor, a'i barot, a'i wen, a'i goes. Doedd hi ddim yn siŵr faint ddeallodd I ffrindiau. Roedd o'n briod a corrach, meddai'r ysbryd mewn sheet wen. Nac oedd, atebodd Harry Potter. Oedd, meddai'r ysbryd yn fwyn. Dwedodd mam fod Mrs Bennon yn hen wrach. Aeth pawb yn dawel. Meddyliodd Nel iddi weld rhywbeth. Ysbryd go iawn. Herio ti I gannu cloch drws y capten, gwyddodd rwdlan wrach fach direidus. Herio ti I ben daw'r byd, gwyddodd Nel yn uchel. Herio ti nôl I ben draw'r byd a nôl, gwyddodd rwdlan yn uwch. Herio ti nôl I ben draw'r byd a nôl ac un filltir arall, no returns, gwyddodd Nel yn uwch byth. Yn sydyn, teimlodd glec wrth i'r ddau ddant ffrynt grensian yn erbyn y llygad. Chwalodd y belen yn filoedd o ddarnau caled yn ei cheg. Teimlodd Nel y poer yn diferu lawr I gen. Roedd ei ffrindiau'n syllu arni mewn braw. Roedd Harry Potter yn pwyntio bys at ei cheg. All right. Banta ni I dy Captain Bennon. Da, dwg. Dechreuodd Nel gerdded I lawr y ffordd, arweiniau at y tŷ. Roedd pili palan I bol. Roedd hi'n gweld cysgodion ym mhob man. Roedd yn rhaid iddi gofio mae Mair mwyn oedd yn gwisgo sheet yr ysbryd. Byddai Mair ddim yn dweud bŵ wrth neb. Roedd blas od i'r losin. Blas hallt fel y môr adeg storm fawr. Roedd Nel bron a chyrraedd y tŷ ac roedd hi'n arafu gyda phob cam. Gallai weld y tŷ yn glir. Roedd y brics yn goch fel gwaed, y paent yn plicio oddi ar y ffenestri, ac a'i pry cop oedd uwch ben y drws. Mentrodd edrych ar y ffenestri. Edrychai'n ddu fel y nos tu mewn. Trodd Nel I ffen I wneud yn siŵr fod y criw yn ei dilyn. Doedd dim golwg o neb. Neb ond Mr Fluff. Ond roedd hi'n dal I deimlo fel petai'r rhywun yn ei dilyn. Fi yw'r wrach fwyaf dychrynllyd yn y byd, meddyliodd. Pw! Gallai gannu cloch Capten Bennon, honco bonco bost, dim problem. Ac yna, gallai fynd adre a chwtio Ted ar y soffa. Tynnodd Nel anadl ddofn. Canodd gloch y drws. Roedd hi'n dawel y tu mewn i'r tŷ. Yn dawel fel y bedd. Roedd Capten Bennon yn y bath, falle. Roedd morwyr yn hoffi dŵr. Roedd Nel bron a gwneud rhywbeth doedd hi rioed wedi wneud o'r blaen. Poeri losin o'i cheg. Ond chafodd hi ddim cyfle I wneud hynny. Agorodd drws y tŷ gyda gwych wyllt. Gwelodd Nel hen ddyn. Roedd ganddo ben moel a mwy o grychau ar ei groen na phelen o bapur wedi sgrwnsio. Roedd yn cydio mewn 2 ffon gerdded. Yn sydyn,
Cododd un o'r ffyn a'i hanelu at Nel. O na! Oedd o'n mynd i'w tharo hi. A gorodd Nel I cheg yn barod I sgrechian. Gwelodd y dyn, y gwaed yn diferu o'i cheg. Sgrechiodd Capten Beinon yn uchel. Sgrechiodd Nel yn uwch. Miaw! Sgrechiodd Mr Fluff. Gallai Nel glywed ei ffrindiau'n sgrechian hefyd. Ond o bell wrth iddyn nhw redeg I ffwrdd mewn ofn. Yn sydyn, neidiodd cysgod o'r tywyllwch. Sgrechiodd Nel eto. Roedd gwaed a darnau bach o losin yn tasgu o'i cheg I bob man. Nel fach, dad sy'n ma, meddai'r cysgod. Dad! Roedd hi'n sobor o falch o'i weld. O, wnaeth hi ddim deud hynny wrth gwrs. Gwrandawodd ar dad yn ymddiheuro wrth y capten am I ddechryn. O, ti di colli dy ddannedd ffrynt o'r ddiwedd. Mae golwg ofnadwy yna ti. Ti waed I gyd. Ti yw'r wrach fwyaf dychrynllyd yn y byd. Tydyn ni fynd adre I olchi dy wyneb ac ydi ddeud yr holl hanes. Gwenodd Nel yn hapus. Roedd hi'n fwy hapus byth ar ôl I dad wrthod y ddiod o ffisig storm a genigiodd Capten Beinon. Oedd y tîn yn dilyn ni, gyfynnodd Nel I dad wrth iddyn nhw gerdded I fyny'r ffordd gyda Mr Fluff. Wrth gwrs, rhaid cadw golwg ar bob gwrach fach ddychrynllyd. Doedd Nel ddim yn grac. Roedd hi newydd gael syniad gwych. Bydd y dylwyth yn deg yn dod heno'n bydd, gyfynnodd I dad. Bydd, Nel. Rhoddodd dad I fraich amdani hi. 200? Bydd hi'n talu dwbl a 2 waith dwbl am 200. Haha, fi'n iawn, dydw. Dydw, dad. Gewn ni weld, ie, chwarddodd dad. Cnoc, cnoc, dad. Pwy sy'na? Hi, tebodd Nel. Hi pwy? Gwenodd Nel. Dwi chwerthin ar yn joc fy hun. A chwarddodd y ddau wrth gerdded adre. Wel, dyna stori de. Diolch am wrando. Hwyl am y tro.